Haray lekki yawre no woni disponible Dakar e lekki ɓuuri on. Si tawi ko Angola wonɗa, si a contacti lan, mi jonnete miñiraawo an wonɗo Dakar on, humpondiro. Si tawi kadi ko Mozambique, si tawi ko Gabon, si tawi kadi ko Guinée Bissau, si tawi ko Sierra Leone, si tawi ko Liberia, si tawi kadi woni ko Côte d'Ivoire, si tawi tun ɗa jogii siɗɗo wonɗo Sénégal, miñan an no ton, ko kanko kepi fii lekki yawre on e fii ɓuuri on. Ɓuuri on non ko kilooji tun woodi ton. Ko kilo ɗun kalle, ko gaa ɗun ɗoo wonaa itteede. Ɗun ɗoo wonaa Sénégal dey, wonaa e moƴƴineede. On yi'i, fow hino waɗa date expiration mun on, fof no winndi ɗoo, no indiki ɗoo fow. Ɗun ɗoo lekki ɓuuri on, ɗun ko gaa wonaa e moƴƴineede. Ko médecine traditionnelle espagnole. Na de yon sikku ɗun ko Guinée woni e iwde maa Sénégal. Ko ɗun ɗoo woni e iwde Sénégal, lekki yawre on. Ɗun ɗoo ko Sénégal wonaa e moƴƴineede, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko ɗun ɗoo mi marnoo ko mi holla on. So on contacti lan ka WhatsApp, mi jonnay on numéro miñan an wonɗo Dakar. Ton non ko traitement on tigi sotta. Na sifa Europe ɗoo. Europe ɗoo jamaa on ɓay hayni ɗoo goɗɗo ƴettu ɗoo traitement o paquet ɗoo fof. E, no satti. Ton ko traitement on soodata. Huit paquet on. Ɗii ɗoo huit sachet no nder ga, huit. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Huit woni ton, huit. Tatoy ko tonique jillindirta, tatoy ko lait jillindirta, koye ɗiɗoy ka traitement ko ndiyan. Amma non Europe ga ɓay jamaa on naa fof wakkilto soodugol traitement on fof, ma woɓɓe wakkilto kay soodugol nayoy ko gootun gootun ɗiɗoy, haray ko ɗun waɗi ga si meɗen yeeyde ɗiɗoy tun, wonaa gootun. Men yeeyataa kadi gootun, parce que on yi'i ko huit, ko paire, ko ɗiɗi, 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 ɗiɗi woni huit. Haray ko non mi marnoo ko mi holla on. Kala ka wawɗon wontirde, si tawi woni ko Asie ba, si ko Japon ba, si ko Corée du Nord ba, si ko Dubai ba, si ko Jakarta ba, si ko Australie ba, si ko Canada ba, si ko Amérique ba, kala ka wontirɗon, inchallah ɗun ɗon on waaway heɓude. Amérique kan, min heɓi ton représentant Amérique, ko woni yahaali taho, wano njaatigi an, Docteur Mohamed Saleh, Docteur Mohamed Saleh, ko ɓee ɗoo woni e représentanaade men Dakar no Amérique, inchallah. Haray ko kamɓe men halfini nduu muraadu ɗoo ton. Amma wano Allemagne kadi, inchallah, suka miñiraawo an, Mohamed Lamarana, kanko woni men e représentanaade ton. Haray fii honɗun, hiɗen anndi woɓɓe on ɗon tawa ɓe faalaa soodde, kono yahugol to naɓa mbuuɗi ko problème. Maa ɗun hara woɓɓe jogaaki kayɗi fii facilitangol jamaa on. Wano Allemagne. Sukaaɓe ɓen Allemagne, yo Allah waɗu barke e mon. Vraiment, je vous aime vous tous. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu on, yo Allah aynu on. Parce que hiɗon wondi e needi, kadi miɗo anndi hiɗon supportimmi, miɗo anndi kadi ɗon yiɗimmi. Haray kadi Hollande kazalik, onon kadi si ɗon faala kon bienvenue, e Norvège, e Suède, e Irlande, e Inglaterra, fow ko woni tun ka men jogii ɗon fewndo ɗoo, tawata inchallah ɓen ɗon hendoto ko Allemagne taho. Ɓay meɗen addude ɗoo hara direct men naɓay Allemagne. E on suka miñiraawo Mohamed Lamarana wonɗo Dortmund, inchallah. E no men yewtirno on kadi, inchallah, mon frère Big Soul, inchallah, ko woni men heɓaali taw juste iwooɓe GP Dakar naɓa Sénégal. Inchallah. Haray Amérique kan ɗun ɗon on bientôt men heɓay jooni, inchallah jaɓi. Hay banndiraaɓe men wonɓe Amérique contacti lan, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Ko nodduɗon lan kon, fii yo wona men représentant. Haray mi weltike foti ko nodduɗon lan kon, on jaaraama, yo Allah waɗan on joddi aljanna, hay si mi wowlaali innde mon. Haray Dakar on kan, miñan an no ton, inchallah, kala ko tawata ko faalɗon fii lekki ɓuuri e lekki yawre, ɗun ɗon on, o wallay on no hendorɗon. Kono musiɓɓe julɓe, wonaa yo en waɗu hakkille men ɗen, kii lekki ko kanki ñawndata, kii lekki ki wonaa si wonaa sabu. Ko kanki ko ki sabu. Si naa ɗun nun hay gooto maayataano leyɗe Porto. Ɓay masinji no woodi, lekkeele no woodi. Kono ko Annabi Ibrahima wi'unoo kon, alayhi salatu wassalam, "Wa iza maridtu fa huwa yashfini." Ndaare adabul anbiya. O innaali si Alla nawninii lan, ko Alla ndikkintammi. O inni si mi nawni, ko Alla ndikkintammi. Awa an kadi, ya akhi, si a soodii ɗoo kilo lekki ɓuuri, maa lekki yawre, fii ɓuttanaali ma, taa bonnu innde on tigi, innaa non ko yi'ata ko moƴƴaa. A, ko woni Alla hawrindinaali lan e sabu yo ɗun ɗoo wonanan lekki. Là, je suis d'accord. Toroɗaa kadi Allah. Sa waawi ndaarde nokku goo, ma insista. Sooditaa kadi, sooditaa. Inchallah no gasa ɲande goo, Allah hawrindina ma e sawaaba. Wata en waɗu base men on fow e lekki kin. Waɗen base ɲawndoowo on ko Allah. Kono non Allah no wi'i, yo en waɗu sabu. Neene men Maryam, nde ɓe jibinno ɓe faalaa ɲaamude, tawi ɓe weelaama. Allah ko honɗun inni? Ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyya. Meemu tun daƴƴere tamaroy kin, ya Maryam. Si a meemii tun, woni a waɗii sabu a meemi, tamarooje ɗen saamay. Ɲaama, yara. Haray ko maa on tigi waɗa sabu, a waawataa jooɗagol tun inna ɓay ko Allah ndikkinta, mi yahataa ka hôpital, maa mi heɓaali ɓiɗɗo, donc tigi tigi on mi immotaako mi waɗa sababuuji ɗin. Haray ɓuuri hino sakkoo jiidi kadi. Woni e gorko on, woni e debbo on. Ko ɗun waɗi si mi inni on ɓuuri ko neene nawnaaje ɗen fow. Miɗo torii Allah subhanahu wa ta'ala, kala e men marɗo nawnaare, yo Allah ittan on tigi. Kala e men mo alaa, yo Allah tabintin mo hara o heɓaali. Yo Allah feppindin ɓerɗe men ɗen. Yo Allah waɗu en yiɗindirɓe fii Allah. Yo Allah ittu konnaagu ka ɓerɗe men. Yo Allah okku en ɓernde waawugol muɲɲagol e muɲɲondirgol. Yo Allah waɗu en muɲɲondirayɓe lillahi wa fillah. Yo Allah wallu en oo wirtindiro ɗun lanna hakkundeeji men. Yo Allah waɗu en surrindirayɓe aduna e laakhira. Sukaaɓe wonɓe e waɗde ɗun ɓen, yo Allah waɗu ɓe ɓurɓe feewude. Ɓe wonɓe e wirtude yimɓe ɓen, yo Allah waɗu ɓe almaamiiɓe, waɗa ɓe imaamuuɓe, waɗa ɓe ɓurɓe hulude Allah subhanahu wa ta'ala. Enen kadi ɓe alaa e waɗde ɓen, yo Allah tabintin en hara en waɗaali. Wonɓe e yennude ɓen, yo Allah yiltu ɓerɗe maɓɓe ɗen, waɗa ɓerɗe maɓɓe ɗen hara ko konnguɗi moƴƴuɗi, konnguɗi yurmeende, konnguɗi ganndal tun nannirta ɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay hay huunde alaa ko kanko Allah o ronki. Ɗii balaawuuji fof, yo Allah reenu en, ayna en e majji. Yo Allah surru en aduna, o surra en ka qabru, o surra en ɲande darngal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan en cellal e sutura. Yo Allah dandu en wirtere aduna e laakhira. Yo Allah dandu en wirtere aduna e laakhira. Haray miɗo daraade wa ɗoo, ko onon yo ndaaru faama, mi weltanike on e invitation ko invité ɗon mi kon. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, onon Aisha e Alqasim. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.